Kha Siangtho nasepna pen kei zong lamdang sa ka hih manin, na tel zawh kei uh leh, na up zawh kei uh leh zong nuihsan kei unla, langpan kha het kei un. Warning. Na tel zawh uh a, na san zawh uh leh hampha mahmah ding hi hang. A sang peuhpeuh pen sunin zanin kinawhlap toh mahmah, kinawhlap toh mahmah lel hi. Hun nunung ahih manin nawhpai mahmah hi. Te naute aw, na san zawh kei a leh nuihsan lo ding, gensia het lo ding, zahpih lo ding. Tua hileh tua Kha Siangtho huihhual i khauhna nang tungah hong tung lo ding. Mawhna dan tawh nang kipelh ding a cihna hi. Warning hong pia phapha nuam ing. Na san zawh kei vua leh, a lehlam hong gen masa ning ei, a negative lam. Na san zawh kei vua leh hehpihna tawh, kei bel nong hehpih uh kul kei, nang pumpi na kihehpihna in, na zi na ta na kihehpihna in, na luangin a thuak ding na lau a leh pau peuhmah kon, na up kei leh om lel in, nuihsan kha het kei un aw. Sawltak a lian 5 en un, Ananias te nupa sawltakte mai-ah zuau a khem manin, kei hong khem hi, keite Kha Siangtho khem hi teh ci-in Peter zu-in kawk vilvel in, Ananias thaltukin tangvalte in a luang puakhia in vui uh hi. A vuite bikhalap hong tun laitakin a zi hong lutin, a zi a dot leh, Safira a dot leh, zuau leuleu ahih manin, zuau gen dinga Kha Siangtho khem dinga no nupa kithudim maw a cih lian leh, pheksa in sual tungah thaltukin, hih luang zong vui pah vo, Peter zu-in ci ziau. Tua bang dan pianin a tun kha in na a sem ding hong kipan ta hi. Tua sangin zong khauh pai zaw lai ding hi. Bang hang, ni nunung hi ta, i Topa pen hong kum nuam lua mahmah ta in ah, a vei nengno khat hong muh teng pen in ah, tawmvei na sep theih khak uh leh ci-a, a khuan a yi a chance tawm khat, hun tawm cilik hong pia lai bek hi in, kei bang khansa in. Ka nunga kha a pomte zong kei mai-ah a leng ka pattahsa nih le thum zong thei ing. Kei mai-a pai kha a pom lote a dinmun uh a kilamdan loh lam zong ka mu. Kha Siangtho a thupina ka gen nopna hi. Tua hong gen beh lai ning. 75 kum ko pianthak tuk lai-a kha nasepna, 85 kum pawla kha nasepna, 95 kum pawla kha nasepna, 2005 kum gual pawla kha nasepna, 2010 gual pawla kha nasepna, 2011 le tu 2015 kikala kha nasep dan zong nawhpai mahmah, nawhpai mahmah hi. Zong khauh pai mahmah mah hi. Jesu min tawh a ki-apte kha tawh la nelpah, kilamto pah, diangpah, Topan a zat a zang pah lel hi. Ni tam kha tam nawn lo ahih manin ah, ni tam kha tampi Topan hun la lo in, a ki-ap ni a zing ciang Topan vanlaizawl ah lamto pah lel hi. Nang a dingin Topan thupha hong pia hen. Tua bangmah in hauhna damna i cihte khawng zong Jesu min tawh a umte lak ziahziah a, neih zihziah a, hamphat lo hi a, a um lote ahih leh a keu in hong keu ding a, tathi milian a ahi zongin hong gui awk nuam ding uh hi. A um lote minthangin lasiam pen ahi zongin hong gui awk uh hi lo va hiam? Robert Williams maw, siangtho comedian. Mi a tul a za a ciamnuih bawl a, a nuisak ziahziah a, lungnuamsak penpa ka lungkham lua ci-in a gui awk ta ve. Jesu lo ngal leitungah nopna hong pia om lo. Tua Jesu pen Kha Siangtho bekin hong musak hi. Amen. Tua ahih manin ute naute aw, Kha Siangtho peuhmah kuaman pom loin om kei ni. Nung thu zong ka theihna tan om, kisial nong cuai zongin, i pu i pa thu zong ka u khat ahih manin sut ni ci leng hih tan khat ka theih ding om. Zogam khanlawhna piancil in zong ka tangval tung hi in thei lai ing. Nau zong mi ing ci mai ning. Mailam zong computer khetah master doctorate a kah sang kah ngei khat hi ing. Leitung mipil penten bang gen cih zong tu le tu in Pasian hehpihna tawh lai a sim khat hi. Zomite in doctor tampi hong nei uh teh, pahtawina tawh kipia zong om, a sin ngekngek zong om. A sin ngekngekte lakah zong Lai Siangtho lian sinsen a doctor boi a ngah pen kei mai-ah doctor Rikiau om. A Khalkha Falam a hi ding. Ka theihkhelh kei leh Thuciam Thak a doctor boi la a nihna kei ka hi dingin ka kilamen a, ka nungah thum le li tun om ta hi khangnote. A dangte in subject a tuamtuam hi, a neu zaw a lian zaw cih gen tuan kei ni, a vekin a ithuai a zahtakhuai doctor boi vive. Ka gen nop pen Lai Siangtho hih theihsa a telkheh ding hanciam a ngentel taka a sim, biblical study kici in Mangpau in ah Lai Siangtho a sim tektek a PhD a ngah pen ka mai-ah doctor Rikiau om. Doctor Hla Awng tawh kua ka masa zaw ta um ka tel kei hi zang. Tua ka gen ciang ei Tedim kampau bek a gen i kem. Zomi bu Khalkha Falam a kisial hong ci kei unla, Kha Siangtho nasepna pen kei zong lamdang sa ka hih manin, na tel zawh kei uh leh, na up zawh kei uh leh zong nuihsan kei unla, langpan kha het kei un. Warning. Na tel zawh uh a, na san zawh uh leh hampha mahmah ding hi hang. A sang peuhpeuh pen sunin zanin kinawhlap toh mahmah, kinawhlap toh mahmah lel hi. Hun nunung ahih manin nawhpai mahmah hi. Ute naute aw, na san zawh kei a leh nuihsan lo ding, gensia het lo ding, zahpih lo ding. Tua hileh tua Kha Siangtho huihhual i khauhna nang tungah hong tung lo ding. mawhna dan tawh nang kipelh ding a cihna hi. Warning hong pia phapha nuam ing. Na san zawh kei vua leh, a lehlam hong gen masa ning ei, a negative lam. Na san zawh kei vua leh hehpihna tawh, kei bel nong hehpih uh kul kei, nang pumpi na kihehpihna in, na zi na ta na kihehpihna in, na luangin a thuak ding na la vua leh, pau peuhmah kon na up kei leh om lel in, nuihsan kha het kei un aw. Efesa lian 3 a neu 20na, i Pasian i lametna zah sangin, i ngetna zah sangin tam hong pia zaw ahih manin tua Pasian pawlpi sungah a min phatin om ta hen ci hi. Joel Lai Siangtho a lian 2 a neu 28na ah, ni nunung ni ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka pua ding a, na tanu na tapate un mang a mu ding uh a, kam a sang ding uh a, na pitek na putekte un mang lamdang hong man ding hi. Na sem sila numei pasal in lamdang takin ah thu hong gen ding uh. Joel a lian 2 a neu 20. Sawltakte hunin a lamdang mahmah khanlawhna nasa takin piang a, tu hunin zong Pasian in ei khang hunah piangsak nuam ta ahih manin tua Topa a minthang ta hen. Khangluite pau le Kawlte pau le ci ni, shimi naumi hing ci leng kisial lua kaih khak ding la lau ing e. A hiang ka cihnopna tan khat om hi. Bang hang? Tedim kampau Zogam ah khanlawhna hong tun masak penpen 1973, 4, 5, 6, 7 ci lai pawlin tangval no ka hih manin Tedim ah om in ah sang kah in, Reverend Hau Lian Kham Pasian in a zat a khanlawhna a pianzia pen kei pumpi mahmah a kihel kha khat hi in, 75 kum February 13 ni nitak a Bukam Cin Hangte inn nuai ah Doctor Pum Za Thang le Reverend Hau Lian Kham kikop a crusade kibawlna pan a piangthak ka hih manin khanlawhna a pian masak penpen hun lai zong Pasian hehpihna tawh kei pumpi tektek a a theipa khat in Topa in hong koih hi Zogam a ding. Kha nasep dan pen a kum a kumin, a kum 10 a kum 10 halin, a kum 4 a kum 5 halin kilamdang to hiaihiai in ah, mawtaw i hawl tak ciangin ah, tawlan i pai tak ciangin, ai kei a le hih ei gamdang a omten khua sungah nai khat tai 20 val hawl thei lo ding a cihna om a, hawn tum thei lo ding build up area a cihna om a, nai khat kilometer 40, 30 cihna a ciangtan om a, aw highway tun tak ciang, motorway tun tak ciangin nai khat kilometer 70, 110, leitungah Germany gam cih khawng bangah a ciangtan om loin kihawl hi. Germany gamah a limit om lo. A ut zah tek vua hawl in nak tai mahmah hi. Kha Siangtho nasep zia zong 1974, 5 kum lai pawlin nakpi takin khitui luangin thu a kinget tak ciangin tampi tak, lantaye i cih migilo tampi tak, mihoih tampi tak, milian tampi tak, nungak tangval tampi tak Pasian Kha Siangtho in Reverend Hau Lian Khamte, Pum Za Thangte, Phun Dumte, Khuang Nawnte, Doctor Go Za Khamte le a tampite zangin ah kipiangthak a, 85 kum cih pawl tak ciangin khangsawnte honkhat khem bawlin Topa in hong zang leuleu a, 90 kum pawl tak ciangin tu laitaka i makai pawlkhatte Topa in hong zang hi. 95 kum 2000 gual pawlin tua khanlawhna pian masak lai a nawi a tep lai phial mawk dingte hong zangin, tu hun tak ciangin khuktan a pha keukeute Topa in hong zang hi. Khuahun kihek pen lamdang mahmah hi. Tua ahih manin ni nunung, hun nunung, Mangpau in the end time, end time ahih kei leh Kawlpau in nauhsungdaw kala a cih pen man taktak ei hun hi ta ding hi ci-in kei bang lamen mahmah hi. Hih hun nununga kha nasepna pen khauh pai mahmah in, nawh pai mahmah in zong Sawltak a lian 2na sunga khanlawhna piang mah pakin ah vana huihhual bangin Kha Siangtho hong kumsukin mite tungah meikuang bangin ah hong tu a, a kamvang vuah meikuang bangin hong om hi. Kamtuam pau nangawnin hong pau uh a, amau pau ciatin za hi a cih bangin kha khanlawhna a pian tak ciangin Kha Siangtho nasep dan pen lamdang mahmah a mite i ngaihsut bat loh dingin om thei ahih manin tuni in ken hun tomno khat la kong gen nop pen nambat khatna ah nung thu zong ka theihna tan om, kisial nong cuai zokin i pu i pa thu zong ka u khat ahih manin sut ni ci leng hih tan khat ka theih ding om. Zogam khanlawhna pian cilin zong ka tangval tung hi in thei lai ing. Nau zong mi ing ci mai ning. Mailam zong computer khetah master of doctorate a kah sang kah ngei khat hi. Leitung mipil penten bang gen cih zong tu le tu in Pasian hehpihna tawh lai a sim khat hi. Zomite in doctor tampi hong nei uh teh pahtawina tawh kipia zong om, a sin ngekngek zong om ung. A sin ngekngekte lakah zong Lai Siangtho lian sinsen a doctor poi a ngah pen kei mai-ah doctor Rikiau om. a Khalkha, Falam, a Tedim. Ka theihkhelh kei leh Thuciam Thak a Doctor Boih La a nihna kei ka hi dingin ka kilamen a, ka nungah thum le li tun om ta hi khangnote. A dangte in subject a tuamtuam hi, a neuzaw a lianzaw cih gen tuan kei ni, a vekin a ithuai a zahtakhuai Doctor Boih vive hi. Ka gen nop pen Lai Siangtho hih theihsa a telkheh ding hanciam a ngentel taka a sim a, biblical study kici in Mangpau in ah Lai Siangtho a sin tektek a PhD a ngah pen ka mai-ah Doctor Rikiau om a, Doctor Hla Awng tawh kua ka masa zaw ta um ka tel kei hi Germany pan. Tua ka gen ciang ei Tedim kampau bek a gen hi keng, Zomi bup Khalkha Falam dong a kisial hong ci kei unla, Kha Siangtho nasepna pen kei zong lamdang sa ka hih manin na tel zawh kei uh leh, na up zawh kei uh leh zong nuihsan kei unla, langpan kha het kei un. Warning. Na tel zawh uh a, na san zawh uh a leh hampha mahmah ding hi hang. A sang peuhpeuh pen sunin zanin kinawhlap toh mahmah, kinawhlap toh mahmah lel hi. Hun nunung ahih manin nawh pai mahmah hi. Ute naute aw, na san zawh kei a leh nuihsan lo ding, gensia het lo ding, zahpih lo ding. Tua hileh tua Kha Siangtho huihhual i khauhna nang tungah hong tung lo ding. Mawhna dan tawh nang kipelh ding a cihna hi. Warning hong pia phapha nuam ing. Na san zawh kei vua leh, a lehlam hong gen masa ning ei, a negative lam. Na san zawh kei vua leh hehpihna tawh, kei bel nong hehpih uh kul kei, nang pumpi na kihehpihna in, na zi na ta na kihehpihna in, na luangin a thuak ding na lau a leh pau peuhmah kon, na up kei leh om lel in, nuihsan kha het kei un aw. Sawltak a lian 5 en un, Ananias te nupa sawltakte mai-ah zuau a khem manin, kei hong khem hi, keite Kha Siangtho khem hi teh ci-in Peter zu-in kawk vilvel in, Ananias thaltukin tangvalte in a luang puakhia in vui uh hi. A vuite bikhalap hong tun laitakin a zi hong lutin, a zi a dot leh, Safira a dot leh, zuau leuleu ahih manin, zuau gen dinga Kha Siangtho khem dinga no nupa kithukim maw a cih lian leh, pheksa in sual tungah thaltukin, hih luang zong vui pah vo, Peter zu-in ci ziau leh, tua bang dan pianin ah tun kha in na a sem dingin hong kipan ta hi. Tua sangin zong khauh pai zaw lai ding hi. Bang hang? Ni nunung hi ta, i Topa pen hong kum nuam lua mahmah ta in ah, a vei nengno khat hong muh teng pen in ah, tawmvei na sep theih khak uh leh ci a, a khuan a yi a chance tawm khat, hun tawm cilik hong pia lai bek hi in, kei bang khansa ing. Amah hong kum kik hun ding pen, amah leitung siasa lua, siasa lua, a min kidaisak lua, gal tam lua, sa tam lua, zinling tam lua, tuicin tam lua, mi genthei tam lua, liangvai tam lua, ama thu pen kinawlkhin lua ahih manin, pai mengmeng in mi siangthote hong kaikhawm nuam mengmeng hi. Ahi hang, ama na a sem nuam venven bangzah hiam, tam lo khat mu ahih manin, hih teng bekin tawmvei hong sem lai leh, khamangthang a kimat beh khak a leh cihna tawh Pasian pen uaikai-in kilungduaisakin hun tomcik khat hong ngak lai hi a, tua hun tomcik khat hong ngak lai sungah ei teng a nungta kha ahih manin, na pianthak nai kei a leh manlang takin Jesu kiangah khuktin inla, Kha Siangtho aw, hong lawngin hong piangthaksak in, ci-in, a nihna na pianthak khit leh, Kha Siangtho aw, hong zangin, na deih bangin hong zangin, ci-in ap ngiungeu ni. A kizangte, Topa thu a mangte maw, ken mun tampi takah sermon khin ing. Khangual citciat hi ung, ka lawm ka gualte. Ka nunga kha a pomte zong kei mai-ah a leng ka pattahsa nih le thum zong thei ing. Kei mai-a pai kha pom lote a dinmun uh a kilamdan loh lam zong ka mu om. Kha Siangtho a thupina ka gen nopna hi. Tawm hong gen beh lai ning. 75 kum ko pianthak tuk lai-a kha nasepna, 85 kum pawla kha nasepna, 95 kum pawla kha nasepna, 2005 kum gual pawla kha nasepna, 2010 gual pawla kha nasepna, 2011 le tu 2015 kikala kha nasep dan zong nawh pai mahmah, nawh pai mahmah hi. Zong khauh pai mahmah mah hi ei kua. Jesu min tawh a ki-apte kha tawh la nelpah, kilamto pah, diangpah, Topan a zata zangpah lel hi. Ni tam kha tam nawn lo ahih maninah, ni tam kha tampi Topan hun la loin a ki-ap ni a zing ciang Topan vanlaizawlah lamto pah lel hi. Nang a dingin Topan thupha hong pia hen. Tua bangmah in hauhna damna i cihte khawng zong Jesu min tawh a umte lak ziahziah a, neih zihziah a, hamphat lawh hi a, a um lote ahih leh a keu in hong keu ding a, tathi milian ah ahi zongin hong gui awk nuam ding uh hi. A um lote minthangin lasiam pen ahi zongin hong gui awk uh hi lo va hiam? Robert William maw, siaka comedian. Mi a tul a za a ciamnuih bawlah a nuisak ziahziah a lungnuamsak penpa ka lungkham lua cin a gui awk ta ve. Jesu lo ngal leitungah nopna hong pia om lo. Tua Jesu pen Kha Siangtho bekin hong musak thei. Amen. Tua ahih manin ute naute aw, Kha Siangtho peuhmah kuaman pom loin om kei ni. Ka tawpna dingin warning mah tawh tawp nuam veve ing. Bang hang? Lau ka hih man hi. I pawlpi, i mimal, i innkuanin pa bel ciat zong ki-ap un, nu bel ciat zong ki-ap un, khanglaite zong ki-ap un, khangnote zong ki-ap un. Kha Siangtho peuhmah zahpih kha het kei un. Topa kammal in a ci lo maw? Pa a um lote kimaisak dinga, Tapa langpante kimaisak dinga, Kha Siangtho a sang lo a langpante kimaisak lo ding. Dawm lo hi ei Kha Siangtho in tuhun ciang. Ka theih teng ban gen leng mi na hamsiat hong sa kha ding hi. A hiang tel hun mahmah ta hi. Tel hun mahmah ta hi ute naute aw. Na san theih kei uh leh zong om khinkhian un, no tungah mawhna dan hong tung lo dinga, lauhuaina tampi tawh kipelh ding hi teh. Na san theih kei uh leh zong zahpih peuhmah kei un. Kep sawm un, khoi sawm un. Kha Siangtho in na a na sep mahmah laitak hi. I ZBCM Tulsa pawlpi zong tun Kha Siangtho in na nak sep lo mahmah i man hi na, bangmah lo a i ngaihsut i tano keukeute kap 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 koi hi. Tena sianu gen mah bangin khempai sia upa khangno khempeuh in thei in teh, khem sungah bang teng piang. Tawp nitak sianu le siapa kiangah lum nuam cin, ko nupa guak nong lupsakna uh inn no gah sual tungah ihmu liuleu uh hi. Kong ciah ni ding zi nitak lam uh tentan, siamanu tentan piakna ah hong kinawn suk ngeingai in a nung lamah kei tawh tukhawm hing i tanu. Amau a vom la mu hi, a kang la mu. A vom a kang ka cih tak ciangin ka khanglui pau dawi la mu in Pasian la mu hi. Tel mahmah mawk uh hi. Hihte pen i kep siam a leh i pawlpi a khanin khang ding, a khanin khang ding. Eite kiniamkhiat in ah, naute, bawite aw, Topan kei bang kisam hong sa hiam ci-in zong dongin Pasian kiangah i mawhna a om le pulakin ki-ap leng eite in thupha ngah. Na san theih kei khak zenzen uh le zong simmawh kha het kei un, zahpih kha het kei un. Anania te nupa i bat kha lauhuai hi. Kei ka sim ding tam mahmah hi, khat, nih, thum, li, nga ka khut men cin lo ding hi. Kha Siangtho nasepna a langpana a thaltukte, 2014 kum sunga kha nasepna a langpante, 2014 kum sung mahin Topan a bil nuaisuk hi. 2015 kum sung tektek a Kha Siangtho le Pasian mizatte a langpante, 2015 bei nai lo, a nipi kal zong kihal loin Pasian in pangbet ken mu hi. Te naute, hun nunung hi, nauhsung dawkal ah hi, end time hi, Kha Siangtho hun hi. Kha Siangtho i vekin pomin a mai-ah bokin kunin khukdinin Topa ci lehang, hih teng khempeuh pen minute 1 sungin hih biakinn zong ZBCM Tulsate a ci nuam peuh le ama thu hi. ZBCM Tulsate zangin Tulsa khuabup, Oklahoma pine bup, United States bup ahi zongin, tua panin kilawhin khanlawhna in ah leimong dong a zel dingin Topan nang le kei hong zang thei hi. A mong kipan ta hi. ZBCM in, tun hong ZBCM pau ning lengna i om le hong maisak un. Bang hang ZBCM Topan hong phutsak zenzen? Ama phu hi, ama phu hi. I khuambul Jesu hi. Ngimna deihna nei ahih man hi. Nambat khat, Zomite i pa dingin, nu dingin, innpi dingin, Zomite a huai dingin, a lamto dingin Topan deih hi ZBCM. Nambat nih, Kawlgam bup ah lungdamna thu a tangko ngiat dingin Topan deih hi. Mailamah Topan lemasak le kong pai kik ciangin Kawlgam bup a tangko dinga ZBCM Topan a deihna le tu laitaka i Gideon nasepnate teci panna genna hun mailamah kong pai kik theih nang zong ka lungsim tawngah lunggulhin thu ngen ing. Pasian in ZBCM te Pasian tung le i kipawlna i cih taka le ngimna lianpi nei ahih manin si dingin kithawi le a khang semsem ZBCM Pasian pom hi. Tua laitaka na om khak lungdam inla, midangte itin neu muh het loin ei le ei kiniamkhiatin Jesu khephungah limtakin ki-ap ding hi hang. Hun nunung hi ute naute aw. Kha Siangtho na pom a le ZBCM Tulsa buppi, Kha Siangtho ZBCM Convention buppi in i pom a le ZBCM buppi, Kha Siangtho i mimal in i pom le i mimal lianin, Kha Siangtho i innkuan in i pom le i innkuan in, Kha Siangtho i nupa in i pom le i nupa in, a pomte i pomna zahzah in ah Pasian in lamto a laptohna pen ciangtan om lo lai hi. Topan thupha hong pia ta hen.